Este diciembre, la magia se apodera de la ciudad que sonríe con el evento más esperado del año, el Bosque Encantado de la Esperanza. Espectáculos de luces, presentaciones artísticas, juegos mecánicos, emprendimientos y mucho más te esperan en este rincón mágico para toda la familia. Desde el 15 de diciembre hasta el 6 de enero, la Alameda de Tepic es el corazón de la Navidad. Nos vemos en el Bosque Encantado de la Esperanza. Gobierno de Tepic, la ciudad que sonríe.